aparte de cariño, también es una responsabilidad del Estado, ya que dada la ausencia de voluntad política para construir un sistema de seguridad vial, no queremos que este dolor le atraviese a nadie más, porque para el gobierno, las personas atropelladas son meras estadísticas, pero para nosotras, Carolina, era una vida valiosísima que nos enseñó y nos sigue mostrando muchas cosas. Justicia para cariño, justicia para todos los compañeros y compañeras que han perdido la vida en la libertad de usar la bicicleta, porque la bicicleta es un medio de transporte súper noble. Nosotros no somos peligrosos en la bicicleta. ¡Ni una bicicleta blanca más! ¡Justicia! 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 Compartíamos el gusto por la bici. Yo en últimos días llegué a oír que Caro le decía a las otras compas que era tiempo de subirse a la bici, de tomar la ciudad y de rodar. Cuando yo la conocí, me parecía una morra de energía bien fuerte. Después tuve la fortuna de adentrarme un poquito más en su vida y de compartirle cosas también de la mía. Va a ser irreemplazable. Va a estar muy difícil, pero sé que vamos a seguir en la lucha, porque eso es lo que ella era. Y ahora todas somos esta voz. Tuve la fortuna de tocar con Caro en la Sonora Criminal y siempre fue algo mágico compartir el escenario con ella. Caro nos deja su sonrisa, sus enormes ojos, nos deja su voz hermosa, nos deja su lucha, nos deja su chamba como maestra, como educadora popular. Todo el mundo. Pero nunca, caballo, como dice fuerte. Nunca, pero nunca. Así lo decía ella. Nunca, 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 por favor, nunca. Nunca, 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 nunca. Pero nunca me abandones, cariñito. Nunca. Cuando muere el cantor, no muere el canto, florece. Gracias, Caro. Te amamos. Para cariño, amor infinito, siempre.
si no crees, escucha bien lo que te digo. Mi familia no me verá mentir, sus políticas han fallado.